boru, laho partusi. Asa memang dokter, di na laho ro hami marsomba, tung pe dalan nami marsomba tu hamu, marhite santulu jari-jari, pasantulu sada simanjujung. Dipangido roha nami ni raja nami, asa tung tangkas sahat di angka pasupasu i tu hami saluhutna pargellengonmuna. Dipangido roha nami, naeng ro ma hami marsomba tu adopan ni raja i di partingkian. Jadi, amangboru. Parmusik nami. Asa husomba hami raja ni tulang nami, hulahula nami. Baen ma na partusi. Sahat di hamu, sangkali so lae, so tulang nami. Las roha ni hulahula nami, tulang nami saluhutna. Di na manjangkon parorot nami, na marhite hami somba nami, sampulu jari-jari, 11 sitio-tio. Di partingkian on pe tong, ala naung didok hamu partingkian tu hami, hujalo hami sangap sian hamu. Asi ma antong roha ni Tuhan, sai dipasauthon ma i marhite tangiangmu tu hami angka ianakhonmuna, di na ro hami marsomba tu hamu. Asa sahat tu hamu, tu hamu ma saluhutna. Jadi, sapasoloan di ulaon nami on, molo tung pe, molo tung pe di pangkataion, ulos sumangat, ulaon ni hula-hula. Lae tutu di saluhutna parumaen nami, asa sahat ma songon i mandokkon, Burung Pasaharan. Jadi, di angka na inna tabo paridian, di saluhutna parumaen nami, tutu ma angka sian tusi ma dapotan. Laho hami, anu, manampi parumaen nami, Toma musik na hombar tusi. Hulehon hami sian Toga Sinaga dohot hasuhuton bolon na mambuat lobi bintang, asa tong ma denggan hibulei hami marhite Amanta Debata, denggan ma tongtong di hamu di Amanta Debata. Antong, asa tong ma muan tio, binahen tu paruhatan, na simpul do nami, di hamu sitio-tio, pulumu tu hasahatan. Jadi, adong na mulai jolo, Ingot ma muse, hulahula Hutabarat, ingot muse, ima, ima, Tuan Sitohang, Bendahari, Situmorang, Tamba Situmorang, nang songon i, Tuan Mihut, Tuan Mihut, nang songon i, Hulahula Poso, nang songon i, nang songon i hulahula Pangaranggi, nang songon i hulahula Poso. Antong, ya, ya. Percuma ma, hulahula Poso. Songon na ro hamu di huta nami, Raja Sitohang, Sitohang, Ala na ro hora-hora ni amangboru marga Sinaga, tarlobi ma na hurapot hami na dison, di haha doli nami dohot anggi doli nami, di hita pomparan ni Ompunta Tuan Situmorang Sipitama. Asa hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Na pinompar ni Ompunta Tuan Situmorang. Apala sungguh do nai mati ni anggi doli Sitohang Situmorang Sipitama. Di na pinasahat ni anggi dolinta tu hita pinompar ni Ompunta Tuan Situmorang na ro tu hita sungguh. Bada amangboru. Amangboru. Di hita Hutabarat na ro sian Tarutung Rotongan. Lumobi ma di hita Hutabarat na ro di lunggi ni Tanjung Balai on. Boru, bere. Asa maraya hita. Ala nunga ro hora-hora ni amangboru marga Sinaga laho pasahathon ruru ni pangalengan i. Di hita tulang nami, Di naung sahat hami tutu i ma tu sompo godang on, songon singkat ni alamanmuna, i ma di parsarimatuaon ni berenami. Nangkaning parhiteannami, huboan hami do parhundul pir songon singkat ni eme na marlumbu. Asa marlumbu ma tutu di hamuna raja ni amangborunami panggabean nang di angka parhorasan. Asa dapot ma tutu songon hata ni situatua marhite boras pir. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna raja ni amangborunami marga Sinaga. Lujuluju ma nang di angka pansalongan. Sititi ma sihompa, holong ma sinuruma. Molo tung songon i pe na boi parhiteannami raja ni tulangmuna amangboru, i ma marhite boras pir, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat hami di pogu ni alamanmuna on amangboru, sahat ma hita saluhutna panggabean, sahat ma tu parhorasan. Sidok boti ma hami raja ni amangboru, ise ma bisa tajalo. Maka nangkiningan hata pasu panggabean di siboru ni raja i tu hami raja ni amangboru. Antong hami pe sian saluhutna marga Sinaga, anggiat ma manjalo i, asa anggiat tutu sahat ma songon hata ni pasupasu sian tulang i dohot boru i, dipasahathon Amanta na martua Debata tu hami saluhutna. Alani i, molo asa adong ma hata dari bagian, asa ma hami saluhutna na manjalo tongtong di hamu singkat ni na mangalean. Asa sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat nuaeng hami tu mangolu, sahat ma tu panggabean jala horas-horas. Raja nami, ala tung ma acaranta. Godang do pasangap rohanami tu hita na manangkap pomparan ni ompunta raja i Toga Sinaga, boru, bere dohot ibebere nami saluhutna, di sudena di angka haroromuna, i ma di na sarimatua, sada ama na huhaholongi hami sian tongatonga ni keluarga nami. Mauliate ma dipasangap rohanami, na pos do rohanami Tuhanta na manambai pasupasuna di hamuna. Tu saluhutna angka keluarga nami, hulahula nami, mulai sian toru sahat tu ginjang angka raja nami. Songon i ma nang angka tutur nami, angka aleale, sude angka keluarga na marholong ni roha. Raja nami, hami sian bona hasuhuton mandok mauliate godang tu hamuna saluhut. Raja nami, molo pe adong annon angka na hurang lobi, parjolo tu pudi angka pangkataionta dohot angka pangalangka nami tu hamuna saluhutna, pos roha nami, anjuonmu hami saluhutna angka gellengmuna. Lumobi ma tinaring ni damang na sarimatua on. Sahahonon nami songon sigoriton manang riwayat hidup ni amanami na sarimatua on di hami na marhahamaranggi pomparan ni ompunta. Raja nami, lumobi ma di sude angka hulahula nami, mulai sian toru sahat tu ginjang, hulahula angka naposo, hulahula na marhahamaranggi. Dison ma papataron nami songon riwayat hidup ni damang on, songon dia ma parpendingna di hamuna saluhutna angka hulahula nami, jala dison ma berengkonmuna sude angka borumuna. Jadi, songon na parbue ni roha, amang dainang, hulahula, suang songon i hita na marhahamaranggi tulang ni Toga Sinaga boru ni Tanjung Balai on. Saonari, nami ma guru ni Ompu Sartini Sinaga. Ahu sandiri, mangido maaf molo adong annon sala angka panjulon. Songon on ma tutur ni Ompu Pisar Doli. Ia ompu nami, ompu parguruan, mangalap boru ni raja i, boru Siboro, sian Sihorbohorbo Pamutaran. Dibasabasahon Tuhan ma opat anak pitu boru. Anak siangkangan, Ompu Jasihat, mangalap boru ni raja i, boru Sinaga sian Pallombuan. Ia anak si nomor 2, mangalap boru ni raja i, anak si nomor 2, Ompu Jahita mangalap boru ni raja i, boru Situmorang sian Siunik, Situmorang sian Situli. Ia anak si nomor tolu, Ompu Datar, mangalap boru ni raja i, boru Tanda sian Borat, boru Situmorang sian Sidean, Situmorang sian Borat. Anak si nomor opat, Ompu Asron Sinaga, mangalap boru ni raja i, boru Situmorang sian Sidean. Boru na pitu i, anak sian boru siangkangan, na paduahon ma i tu anak ni na mora i, Parhusip sian Sinaga Ulu. Boru si nomor dua, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Sinurat sian Sinaga Ulu. Boru si nomor tolu, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Sinaga sian Hatoguan. Boru si nomor opat, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Sitohang sian Siantar-antar. Boru si nomor lima, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Sitinjak sian Sidordam Onan Runggu. Boru si nomor onom, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Situmorang sian Sibabian Ura. Boru si nomor pitu, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Situmorang sian Sidintaka. Ia ompu nami, Ompu Datar, na mangalap boru Tamba Situmorang, Situmorang, dibasabasahon Tuhan ma opat anak onom boru. Anak siangkangan, Ompu Purba, mangalap boru ni raja i, boru Sitohang sian Palipi, Situmorang sian Lobu Tua. Anak si nomor dua, Ompu Budiman, mangalap boru ni raja i, Situmorang sian Sidean. Anak si nomor tolu, Ompu Eljon, mangalap boru ni raja i, boru Parhusip sian Nainggolan. Anak si nomor opat, Ompu Gorenti, mangalap boru ni raja i, boru Situmorang sian Lontu. Boru na onom i, boru siangkangan, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Situmorang sian Lontu. Boru si nomor dua, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Sinaga sian Hatoguan. Boru si nomor tolu, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Tamba sian Tamba. Boru si nomor opat, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Situmorang sian Sabulan. Boru si nomor lima, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Tamba sian Tamba. Molo boru si nomor onom, amang inang, gabe suster do. Ia ompu nami, Ompu Purba, na mangalap boru Sitohang, Situmorang, dibasabasahon Tuhan ma opat anak boru lima. Anak siangkangan, Ompu Ana, mangalap boru ni raja i, boru Sitohang sian Palipi, Tamba sian Tamba. Anak si nomor dua, Ompu Herdi, mangalap boru ni raja i, boru Sitohang sian Palipi. Anak si nomor tolu, Ompu Jumadi, mangalap boru ni raja i, boru Situmorang sian Sidean. Anak si nomor opat, Ompu Gilbert, mangalap boru ni raja i, boru Situmorang sian Borat. Boru na lima i, ai siangkangan muli ma tu anak ni na mora i, Situmorang sian Lontu. Boru si nomor dua, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Sitohang sian Siantar-antar. Boru si nomor tolu, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Sinurat sian Sinagauru. Boru si nomor opat, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Rumapea sian Pallumbuan. Boru si nomor lima, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Sitohang sian Siantar-antar. Ia Ompu Herdi na mangalap boru Sitohang, dibasabasahon Tuhan ma lima anak dua boru. Anak siangkangan, Ama ni Herdi, mangalap boru ni raja i, boru Tamba sian Medan. Anak si nomor dua, Ama Tombak, mangalap boru ni raja i, boru Madulang sian Dolok Sanggul. Anak si nomor tolu, Ompu Bisar mangalap boru ni raja i, boru Hutabarat, i ma apala na hita paadong-adong nuaeng di tonga-tonganta. Anak si nomor opat mangalap boru ni raja i, Ama ni Makmur, mangalap boru ni raja i, boru Sitanggang sian Pangururan. Anak si nomor lima, Ama Rukun, mangalap boru ni raja i, boru Manunggaling sian Tanjung Balai. Boru na dua i, boru siangkangan marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Sitohang sian Siantaranta. Boru si nomor dua marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Sigalingging sian Ledok. Ia Ompu Bisar na mangalap boru Hutabarat, dibasabasahon Tuhan do sada anak lima boru. Anak na sasada i marhasohotan ma i tu anak tu boru ni raja i, boru Turnip sian Tanjung Balai, dibasabasahon Tuhan ma sada anak. Boru na lima i, boru siangkangan, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Sihombing, dibasabasahon Tuhan ma tolu baoa sada boru, jumlahna total opat. Boru si nomor dua marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Aritonang, dibasabasahon Tuhan ma sada baoa dua boru, totalna tolu. Boru si nomor tolu marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Siagian, dibasabasahon Tuhan ma sada boru. Boru si nomor opat dohot si nomor lima, ndang marhamulian dope amang inang dohot hamu sude hulahula nami. Paingathon hamu ma, sai anggiat ma dapot angka sirongkap ni tondina. Pungu ma sude pinompar ni amanami na Sarimalu on, anak tamba parumaen, tamba pahompu sada, tolu, boru tamba tolu hela, ualu halak tamba pahompu ualu. Totalna ma sude nang 19 halak. Tubu ma Ompu Bisar on tanggal 15 bulan 9 taon 1957. Tutup umur ma ibana tanggal 17 bulan 6 taon 2024. Gok ma umur ni amanami on 67 taon. Damang dainang, tarlumobi tu hamu tulang nami, hulahula nami, nang sude hita saluhutna dison. Hami marpangidoan jala mangelek, asa boan hamu di tangiangmuna tu hami keluarga besar Ompu Bisar. Anggiat ma martambatamba na uli, tarlumobi di torop ni angka pinompar, na so dapotan anak dope asa tibu dapotan anak, na so dapotan boru dope asa tibu dapotan boru, na so marhamulian dope asa sai hatop ma dapotan sirongkap ni tondi. Hami tong mangelek amang inang, suang songon i dongan sahuta nang di hita na marhahamaranggi Sinaga na adong di Tanjung Balai on. Molo pe tung adong angka kesalahan selama ngolu ni damang on, hami mangido sian keluarga besar jala mangelek, asa hapushon hamu ma i amang sian rohamuna, anggiat tulus damang on sahat tu siambung ni amang Pardenggan Basa i. Suang songon i, molo pe tung adong utang piutang, boi hita diskusi dohot di laon-laon ni ari. Songon i ma songon sidohonon ni Ompu Bisar doli on, sai Tuhan ma manambai pasupasu tu hita. Mauliate. Tulang nami Sitohang, raja nami, molo tung pe sada hamu di tuduran i rap dohot ima bona tulang Sitohang, rap dohot bona ni ari Situmorang, rap dohot tulang rorobot, tulang rorobot Singolungo, hulehon hami ma tingki tu hamu tulang nami Sitohang, asa ro ma hamu tulang. Langsung ma. Annon digora ni raja ni amangborunta do hita. Tulang Sitohang Situmorang Sipitu Ama. Bona tulang Sitohang Situmorang Sipitu Ama. Bona ni ari Situmorang Situmorang. Nang songon i ma di tulang rorobot Siringo Situmorang Sipitu Ama. Las sundut ma hita dohot punguan ni di pihak PSSAB Kota Tanjung Balai. Ya. Jadi, mandok turut berduka cita. Ya, sian punguan PSSAB Kota Tanjung Balai, na dohot do hami marhabot ni roha, i ma di parlao ni amangborunami dison. Jala sai anggiat ma Amanta Debata manjalo amangboru on di ingananna, inganan hasonangan saleleng ni lelengna, surgo hasonangan. Jadi, di ho ito, ya, na bodari ma ganjang, ya, na ganjang be hata, na ganjang be hata, i ma masalah tu parungkilon, ya. Jadi, pos ma roham, martangiang ma ho tu Amanta Debata, sai anggiat ma tongtong hata dilean apul-apul na uli, apul-apul na denggan, hatop tu hamuna, ndang songon i pinompar ni amangboru. Asa anggiat tarapul ngoluna, unang be sai paunduk rohamuna, i ma di parlao ni i ma amangborunami. Sian angka ompumuna Situmorang songon bona ni ari, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Asa marhitehon ma on tutu tangiangnami ma on tu Debatanta, asa anggiat ma tutu asi ganjang umur hamuna saluhutna pinompar ni amangborunami on jala sitorop pinompar. Annon namboru, ulos na boi tarpasahat hami, ala kebetulan dua hami, i ma di haronomuna, harono ni bona ni ari, Situmorang, Situmorang. Jadi dohot on 10 lembar ma annon na boi tarpasahat hami, i ma songon ulos na ganjang. Amangboru Sinaga, molo annon di hapas annon, nga huboto hamuna apala keluarga ni amangborunami Sinaga. Aturhon hamu ma annon amangboru, manang na ise annon na laho singkop manjangkon sian hami, i ma bona ni ari, Situmorang, Situmorang. Jala tong ma dohononnami di hamu angka na mardongan tubu, ala denggan do dipingkiri hamu, i ma di pansarimatuaon ni amangborunami on. Dapot ma tutu songon hata ni situatua, balintang pagabe ma tutu dapot sitadoan, arimu ma gabe raja ni amangborunami marga Sinaga, ala hubereng hami do hamu tongtong marsipaolooloan. Asa songon hata ni ulos, sititi ma sihompa, holom las ni ruma. Molo songon i pe annon na boi tarpatupa hami sian raja ni tulangmuna, bona ni ari Situmorang, Situmorang. Sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sahat-sahat ni suru pasahat tu bontean ni Tigaras, nunga sahat ulaon pansarimatuaon ni amangborunami on apala di bagasan partingkian on. Sahat ma hita panggabean, sahat tu parhorasan. Jadi pangkataion pe sahat ma tu bona tulang. Di bagasan partingkian on, hita tinggal marpungu di inganan on, nunga masiapahon, nanggo do di jolo ni amangborunta, maka Tuhan. Jadi, hami ro sian tulang rorobot, marga Siringoringo dohot Sinaga. Jadi, alani i, asa jolo hubaen paradionnami di hita. I ma songon sian tulangmu. Na mangkatahon na dohot do hami, namboru, marhamu ni roha. Alani i namboru, sidohononnami. Boasa do, unang be mandok di ho namborungku. Alana huboto hami do tangkas. Jala hita sapunguan do di Tanjung Balai on. Huboto hami do tangkas namboru, songon i nang angka dianakhonmu saluhutna. Ringkot dope roha ni nasida, ringkot dope rohanta. Ingkon na gabe donganta saur matua nian amangborunami on. Alai ma tung i huroha sangkap ni Tuhan di hita na tingkosna. Alani i namborungku, sangkap ni Tuhan do da. Sangkap ma, pasahat ma diri tu Tuhan i, jalo ma pangurupion sian Tuhan i, asa tongtong Tuhan i manugari rohanta. Ai anggo ubat na sumurung, mula Tuhan i do. Mula Tuhan i do. Jadi mauliate ma namboru. Jadi dison hami ro, adong do huboan hami sibuanami. Alai andorang so i nangkining, adong do huboan hami, adong do. Songon ganti ni amang na marhundul. Dohonon nami ma songon i di halak na dua, gok ma tondi, gok ma pansalongan. Jadi ma tondi di hamu saluhutna angka pargellengon nami. Sai ujung-ujung ma di hamu angka pangomoan. Jadi adong na ganjang sitanggorambu. Godang do partoton do hami nian angka tulang ompung. Alai i ma jo na boi tarpasahat hami holan lima lembar. Jadi manang na songon dia pe parpangkatna i, ba hamu ma mangaku. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi di sude na i, ala huida hami do di hadinggalanmuna, di hatulusonmuna na padimun-dimun patulushon ulaon ni amangboru nami on. Denggan do dohonon nami, balintang ma gabe ma na tinabo-taboan, arimu ma gabe hamu angka na marhahamaranggi na martinodohon, ala denggan do huida hami hamu hot masipaolo-oloan. Jadi songon i do na di namboru nami. Namboru, dohonon nami do di namboru, andor hadungka ma tanggo tu lombu-lombu, andor hatiti tanggo tu lombu-lombu. Nang saur matua ma namboru, ai iring-iring ma hamu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Nang songon i nang angka pinompar ni amangboru on, na tininggalhon ni amangboru on. Dohonon nami do, balga ma inna tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Ma gabe sahat tu na sarimatua amangboru. Di pinta-pinta nami, di tangiang nami. Ingkon balga ma hamu angka pinomparna di angka na umposo. Jadi asa di solu, sahat tu bontean ni Tigaras, hupasahat hami annon ulos na ganjang sitanggorambu on. Sai sahat ma hita on gabean jala horas-horas. Mauliate ma, pasahat tu hamu amangboru. Di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Loloan bolon na pinarsangapan, loloan na sarimatua. Dison tutu jongjong do hami sian bona tulang, i ma sian Sitohang. I ma di sana daong marujung ngolu, i ma apala lae niba, apala di tingki on. Alani marhite ulaon apala sadari on, las situtu do nang roha nami tutu mamereng hamu, hamu na mardongan tubu. Ala denggan do hubereng hami, dipadimun-dimun hamu i ma ulaon on sahat tu tingki on. Songon di tangiang nami antong di hamu na mardongan tubu. Sai dapot ma songon hata ni natua-tua, tampunak ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas ma antong hamu na marhahamaranggi, ai denggan do hubereng hami hamu marsipairing-iring. Jadi songon ianakhon ni lae nami on, hami sigotu alani martangiang hami antong tu Amanta na martua Debata. Sai anggiat antong tu joloan ni ari, di pudian ni huta lae on, dapot ma antong di hamu songon hata ni natua-tua. Alani di angka pahompu niba na so dapotan rongkap dope, sai anggiat ma antong dipatudu Debata di hamu rongkap na, rongkap na gabe jala rongkap na horas. Emma tutu. Jadi songon i ma nang di anakhon ni lae on. Sai anggiat ma dipatudu Debata di hamu angka na uli dohot na denggan. Songon hata ni natua-tua manang dohonon nami, binanga ni Sihombing ma di rongkap ni Tarabunga. Asa tu sanggar ma antong angko i, tu lubang ma antong satua, horas ma antong pardalan-dalan, mangomo nang partiga-tiga. Sai tamba ma antong di hamuna. Songon hata ni natua-tua, bona ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan. Sai jumpang ma antong di hamu na uli, songon i ma nang sinadongan. Songon i ma nang di ito niba. Di na padu-padu i ma lae on. Songon hata ni natua-tua manang dohonon nami, andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor titi togu-togu ni horbo. Marnang ma antong ito, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat ma antong solu, sahat ma di angkolo iba, sahat tu Tigaras. Ba nunga sahat dibaen hamu adat ni unduk do lae on, sahat ma antong di gabena, sahat ma antong hita nang tu horasna saluhutna. Sipata hata on sian bona tulang, lima yang jadi di ganjang ni ulos. Hamu ma antong na mangaturhon annon tu ise asa tata. Ima di loloan, loloan na pinarsangapan. di loloan sarimatua. Di na marhitehon sarimatua amangboru nami on, ro do hami tulangna. Parjolo sahali didok, torop do nian tulangmu. Alai torop do bapam. Alai angka adong dope angka tulang na uli. Asi ma roha ni Amanta Debata. Sai ditambai Amanta Debata ma angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Asa boi hami rupta angka bapam laho ro mangadopi angka ulaon na mangihut. Damang dohot tetong, pos do roha nami na ingkon togutoguonmu ibotom on dohot angka lem on, na ingkon ajarajaranmu di ari na mangihut. Anggiat dapot sada ni roha di hamu, di hamu na mariboto dohot di angka na marlae. Sai asi ma roha ni Amanta Debata, marhitehon di tamiang nami annon, anggiat ma tarapul. Sai dijangkon Amanta Debata ma angka pansamotan tu hamu di joloan ni ari on. Nang songon i di torop ni angka pinompar. Bere, hami pe dokdok do roha nami di parborhat ni bapam on. Ndang marhasohotan dope ho bere. Alai pos ma rohangku tu Amanta Debata. Sai dipatudu Amanta Debata ma sirongkap ni tondi ho bere tu joloan ni ari on. Donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Bere, oloi poda ni angka ibotom, ibotom. Nang songon i di angka kakak. Pos roha nami. Na ingkon sada hamu tu joloan ni ari on. Sada dai, dai on songon dai ni aek. Jadi anggiat ma dipatudu Amanta Debata di hamu angka naung matua, tenggeng saur matua ma angka naung matua. Di hamu angka bere nami, di na hurang dope angka pinompar. Anggiat ma di hamu dipatudu Amanta Debata, sai torop ma na so piga. Asa tangkok ma hamu dolok dapotan bambagan na lomak, tuat hamu toruan dapotan mual ni juma. Sai Debata ma na mangaramoti hamu. Ito, molo ulos ni tondimuna, Debata do mangulosi tondimuna. Ito, dohot hamu angka laengku angka na marhaha maranggi. Molo tung songon dia pe annon na boi hupatupa hami ulos ni badanmuna, sai mangkirap ma sian na dao, mandou ma sian na jonok. Pasupasuon ni Amanta Debata ma on. Asa gomgom hamu ma angka pasupasu mulai sian tulangmuna, saluhut ma i saluhut na pasahathon hata pasupasu tu hamu. Asa jadi molo tung songon i pe na boi hata saotik togartogar di hamu, sai dipatudu Amanta Debata ma di hita na marhulahula boru, damena na so muruk i, asa mardame sonang hita di ari marsogot, nang songon i di ari na laho mangihut di hita na marhulahula boru. Songon i ma, asa didok natuatua, pasahaton nami ma annon ulos na ganjang, ulos torop rambu. Asa sahat ma solu tu gantian ni garas, toho ma i di rondang ni bulan. Hupasahat hami annon ulos na ganjang, ulos na torop, ulos na ganjang, ulos torop rambu. Asa sahat ma hita gabean, sahat ma horas, huhut ma hita diramoti Tuhan. Songon i ma sian tulang. Sabar pe gotongku, ingkon songon i do hita on marsijolojoloan. Na laho sonari ise marsogot, saburi Tuhan i do. Jadi sabar ma, jaga ma kesehatanmu ate. Jadi dilehon ma ni Herti, bege do na joli do ma ni Herti. Unang joli do ho. Rohamu, pos rohangku laengku. Jadi lehon ma ni Sahit ho. Sai sehat ma ho da. Sai saur matua ma ho, pairingiring pahompu. Tung songon on, las rohangku pardungka ni puti ho dison. Da, ito da, sai saur matua ma ho, sai dapotan angka bangga na roha ma hamuna. Molo hubereng do, anggo di partubu saur matua boru do hamu. Alai huhatindangkon do selaku bapa, ompung ma ahu. Anak do hamu anggo di bapa i. Sai saur matua ma hamuna. Asa sasintongkon ma tu hamuna, asa on dosa dungka ma togu-togu ni horbo, dosa dinding ma togu-togu ni horbo. Nang ma hamu angka berengku, saur matua bereng ni pahompu, sai sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Jadi di ho borungku, las rohangku nang si Leo. Dison da, ingot hamu, ndang holan on dope, ndang holan on be ulaon tu hami tulang. Asa ingot hamuna, anggo tulang na ro di hita, si Rito dohot Sinaga da, unang maos be on, da, unang maos. Asa ampang ma i jolo, paruhatan ma i pudi. Nga gabe sari matua, laengkon saur matua, sian gabe ma hamu angka pomparan na di. So, na dos pasahaton nami ulos siganjang rambu. Mangulosi dagingmuna ronggo, mangulosi tondimuna, tongtong ma martama na martua Debata. Asa sititi ma sigompa, hudok ma sitorus. Songon i ma torungku, na dos pasahaton nami. Pos rohanta tu Amanta Debata ma pasu-pasuna. Pasahat hami ulos i sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, tu togu Tigaras. Pasahat hami ulos i sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Amang boru, ulos nami tu pahompu nami on. Hami sian tulang. Mandok hami tulang ate, dos roha da. Dos roha da. Gabe. Baen kau ma jo. Parmeme asa ni hami do pomparan nami on. Punguan BCCB Kota. Patupahan sian tulangmuna Sitohang. Nang tulang rorobot Siringo Sinaga. Nang sian bona tulang Sitohang Situmorang Sipituahan. Suang songon i ma sian bona ni ari Situmorang Situmorang. Asa hata ni na matua do na mandok amangboru. Sititi ma sihompa, holong ma sipaima. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami sian raja ni tulangmuna. Sai Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Siodoti ma hami amangboru, hupasahat hami ma tu hamu. Angka hata gabe hata pasu dipasahat hamu, na songon i nunga marganda martangiang na sahat sian hamu tu hami pangkilalaanmu. Sai anggiat ma saluhutna angka hata pasupasu na sahat sian hamu dipasauthon Amanta na martua Debata. Nang songon i pasahat hamu muse di hamu, ulos na ganjang, ulos na herbang. Sai tongtong ma ganjang barita gabe, barita horas sian hami saluhutna pinompar ni daporinmu. Raja nami, molo pe tutu naung sahat sian hamu holongmu, hami pe tutu raja nami, na ro ma pasahathon somba tu raja i. Raja nami, molo tung pandon di na manimpuli ma hami muse pasahathon songon sona ganjang, jo sahat ma sian hami parjolo songon somba nami tu hamu saluhutna sian tulang nami, sahat tu bona tulang, sahat tu bona ni ari, na songon i tulang rorobot nami. I ma songon hata ni na tua-tua. Ndang suda ninna pudun, ndang suda ninna pudun, ro ma hami na masuk ke raja i, tung pe songon i nami, ndang suda ninna uhum, tung pe si nami, so sadia hami ma raja i manjalo haroro nami. Parmisi nami. Gabe. Laos raja nami, dison ma hami laho pasahathon na boi sipasahaton nami songon boan na tio. Alai molo di parjambaran raja nami, adong muse pasahat nami di tingki marsipanganon. I ma raja nami, dison ma hami pasahathon na boi pasahat nami songon boan na tio tu raja i, songon ganti ni upa rujak. Parmisi nami, laho ro ma hami marsomba tu raja ni tulang nami, bona tulang, bona ni ari, na songon i tulang rorobot nami, di hamu ma songon i jolo tulang i, na pinopa, tulang Hotar Pangarahutna. Songon i pe somba ni tulang dohot hula-hula na pasahat hami tu hamu. Tongtong ma Amanta Debata manggohi pasu-pasuna. Tulang. Hata na bujari, hujalo hami sahat songon tulang i, asa dison ma hami ro laho pasahathon songon adat nami tu silean saput, i ma adat piso na ganjang. Asa nai ma tulang i manjalo haroro nami. Runtus, baen hamu ma musik na hombar tusi. Asa nang pasahat hamu ma tu hami, asa hatahon nama, asa bagot ma marharto di hata na pinurea. Horas ma hata pasahat na pinasahat hamu tu hami, marlipat ganda pe hamu singkat di nama. Asa pasahat hamu ma. Hami do, hamu do, hami do. Gabe ma. Naeng tongtong panggabean ma gondang. Pinahun na buat tio, pinambat tu paruhana. Pama gondang sitio, tio, las paroma do hasahatan. Kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Tiap hari aku dibimbing-Nya, tiap jam dihibur hatiku. Dan sesuai dengan hikmat Tuhan, ku diberikan apa yang perlu. Suka dan derita bergantian memperkuat iman. Kekuatan dan penghiburan diberikan-Nya padaku. Kekuatan dan penghiburan diberikan-Nya padaku. Tiap hari Tuhan besertaku, diberi rahmat-Nya tiap jam. Diangkat-Nya bila aku jatuh, dihalau-Nya musuhku kejam.